Una de las calles que más crece en densidad poblacional en la cabecera municipal de San Ciro de Acosta es la arteria Gama, que esta semana inició su rehabilitación con doble riego de sello desde el cruce de la calle de la Cruz hasta Aldama. En este evento, el alcalde Luis Carlos Pereira Gobea estuvo acompañado de su equipo de trabajo, además de vecinos del sector, quienes reconocieron en señalar la urgente necesidad que esta calle fuera atendida, pues hace años tenía un encarpetamiento que desapareció con el paso del tiempo. Mira, esta obra es la rehabilitación de la calle, aproximadamente son como 600 metros lineales, un ancho promedio de 8 metros, ¿verdad? Más o menos estamos tratando de hacer la rehabilitación completa de esta obra, que consta de lo siguiente: es conformación y compactación del terreno natural con el mejoramiento de base hidráulica. Después vamos a aplicar lo que es un doble riego de sello para posteriormente darle limpieza a lo que son las banquetas, en este caso los andadores que vamos a cruzar aquí. La obra es el suministro y colocación de doble riego de sello en 5.100 metros cuadrados a base de material pétreo tipo 3 y emulsión asfáltica de rompimiento rápido. Que bueno, ahorita más o menos por el monto son aproximadamente como 1.5 millones lo que se va a invertir para esta obra. Entonces ya después en otra siguiente etapa entraría lo que son construcciones de banquetas. Sí, de hecho ya tiene bastantes administraciones que se nos han solicitado, ¿verdad? Por X motivos no se había dado el apoyo. Sabemos que a este municipio el recurso es muy bajo, entonces sí tenemos que ir viendo, priorizando algunas obras. Y entonces este año, pues ahora sí que se logró bajar el recurso, gracias al apoyo del presidente Luis Carlos, con el apoyo de ellos, de los regidores y del consejo, pues se dio la aprobación de esta obra que vamos a realizar. Con esta obra se beneficiarán vecinos de la calle Gama y colindantes del barrio de San José, en la cabecera municipal de San Ciro de Acosta. Para Noticieros Cable RB, Gilberto Rodríguez Salas.